今日咧想同大家講一個新嘅 topic，就叫做 linear diminished seventh chord。咁呢個 diminished seventh chord 咧，其實我哋之前都有涉足過嘅。就譬如喺diatonic 嘅七七 chord、minor key 嘅七七 chord 咧，仲有一個 fully diminished seven。咁我哋望一望個組成音先。但 fully diminished seven 咧，譬如我哋講緊 C key、C minor key 啦，咁就係佢嘅七七 chord 咧，就係 B、D、F、A flat。咁呢個七七 chord 咧有咩特別嘅地方咧？就係全部嘅距離都係小三度嘅，而 even seven 去 root 嗰粒音，雖然咧帳面上咧就係真二度，但係其實真二度即是小三度，所以咧 fully diminished seventh chord 咧，其實咧有一個其他 chord 都冇嘅特色，就係佢所有嘅轉位咧都係一樣聲嘅。B diminished seven 就係上邊呢一個chord 啦，但係佢第一轉位 B diminished seven on D， 咁咧其實係完全等同於 D diminished seven 嘅，音係一樣嘅，亦都等同於 F diminished seven 或者 A flat diminished seven。所以我哋寫 jazz chord 嘅時候咧，係唔會寫佢嘅 inversion， 係會直接寫個 diminished seven chord。咁喺 minor key 嘅七七 chord 咧，我哋嘅用法咧就當佢係五 chord 咁樣用，因為七七同五咧基本上咧佢嘅組成音咧都非常之類似嘅，所以咧五七同七七咧基本上係交換用。咁喺呢一個大前提底下咧，我哋 secondary dominance 都係利用咗五同一嘅關係啦，七七都會利用咗呢個同五 chord 相似嘅關係，就會有 secondary diminished seven。作個譬如啊，譬如我哋之前有講 C 去 E seven 去 A minor， 咁 E seven 咧就係 A minor 嘅五七 chord， 即係我哋叫做 five seven of six。咁但係除咗我哋用五七 chord 之外咧，我可以用佢嘅七七 chord 嘅。個七七 chord 係啲咩咧？就係 A minor scale 嘅七 chord。咁 A minor scale 個七音咧就係 G sharp， 所以咧 G sharp diminished seven 咧係可以作為 A minor 嘅 secondary diminished seven， 即係話我哋 G sharp diminished seven 咧 ，G sharp diminished seven 咧就係七七 of 六。咁當然啦，七七 chord 咧有另外一個特性咧，就係任何轉位都係一樣聲嘅。咁亦都基本上四個音嘅 chord 咧，你點樣轉位都唔會影響到個 chord 本身嘅功能。所以咧，我哋可以選擇 G diminished seven chord 啦，佢嘅第一轉位可以 B diminished seven chord。咁呢一個咧，我哋就變成七六五 of six。第二轉位就係 D diminished seven chord， 就係七四三 of six。第三轉位就係 F diminished seven chord， 就係七四二 of six。咁究竟我用邊個轉位咧？就視乎我想個 bass 擺邊粒音落去，想 create 一個比較純嘅 bass line，定係一啲比較out of expectation 嘅一啲用法。咁基本上呢四個 chord， 呢四個 diminished seven 咧都可以用嚟做 secondary diminished seven of A minor 嘅。咁除咗呢啲嘅情況之外咧，今日我想同大家講咧，呢個 topic 就叫 linear diminished seven chord。如果大家記得嘅話咧，呢個字咧類似發生咧，就係我哋講緊 linear embellishings 嘅時候，我哋講緊 passing chord、neighbor chord 呢一類型嘅 chord。我哋喺兩個 chord 中間咧就攝一個叫做 passing chord、neighbor chord， 去令到 chord 與 chord 之間咧好似黐咗膠水咁樣，更加順咁樣去推進落去嘅。但係咧，今次我哋嘅諗法咧就用 chromatic 嘅諗法。點樣 chromatic 嘅諗法咧？我哋除咗可以加 chromatic 嘅 passing chord、neighbor chord 之外咧，將呢個 chord 變成一個 diminished seven 嘅 chord type 去擺落去。diminished seven 嘅 chord type 擺落去嘅意思咧就係你諗呢一個連接 chord 嘅時候，完全唔諗任何嘅 scale， 完全唔需要 involve 任何你自己走緊咩 key， 你只係將佢排一個 diminished seven 落去喺中間嗰度。咁我哋睇一睇後邊嘅例子嗱，譬如呢個例子咧就係一個 A flat chord。A flat chord 咧，如果我哋正常嚟講咧，用
即係譬如而家咁樣，當 A flat 係一 chord 啦，咁如果我想做一個 neighbor chord 嘅話咧，就會落咗個4 chord 嘅第二轉位去一 chord 嘅。平時聽出嚟嘅聲咧就係咁樣，係啦。咁我個 D flat 咧係由於 A flat 裏邊嘅 C 就走咗去 D flat， 而 E flat 就走咗去 F， 再翻轉頭，咁就形成咗個4 chord 第二轉位。咁呢一度咧，其實個 concept 都差唔多，我哋要 keep 一粒音一樣。但頭先我哋 A flat 去 D flat on A， 再去 A flat keep 個粒音一樣咧，就係個 root 音。咁呢度同樣地，我哋都係 keep 個 root 音一樣。但係咧喺個 root 音以上標按一個 diminished 7嘅 chord， 係 fully diminished 7嘅 chord。咁聽出嚟嘅聲音咧，就好似而家我哋呢一個 example show 到出嚟俾大家睇到係咁樣嘅。OK， 彈翻呢個把度，但係聽多次。咁呢個聲咧，其實係 involve 咗兩個 chromatic notes 嘅，但係咧因為佢翻轉頭咧，所以呢一個咧係一個好有色彩嘅一個neighbor chord。咁我哋會叫做 NC-DD7，NC 就係 neighbor chord 咁解，DD7 就係 diminished 7，因為本身個 chord 喺三和弦嚟講，頭嗰三粒本身已經係 diminished chord， 再加多個 diminished 7嘅 interval。去 create 咗呢個聲，我哋可以睇到個例子。但係而家一個3粒音嘅 chord，你會見到咧，佢嘅走法咧，譬如個 root 咧就會 keep 翻一樣嘅。嗱，呢個係 root 啦，呢啲全部都係 root 音 ，A flat 係 root 音，佢 keep 翻一樣。而 C 呢粒音咧就走咗去 B， 再走翻去 C。OK， 最後呢粒 E flat 咧。一個就會走去 F， 亦都會分身走一個去 D， 咁樣翻轉頭，咁會形成一個 fully diminished 7 chord。咁我哋睇到一個例子咧，就係譬如我哋如果有4粒音嘅 chord， 譬如呢個 E7， 呢個 A major key 嚟講落咗個 E7， 呢個 E7 咧就 involve 4個音啦 ，E、G sharp、B 同 D。咁佢做呢一個 linear embellishing 咧，就將個7音就可以向下走落去。再走翻上嚟啦，個 G sharp 就會變成 G， 再去翻 G sharp。其實都基本上咧係去最近嘅音，而去達到嗰個目的嘅。咁你可以聽一聽呢一個聲，聽多次。咁呢一個咧，亦都係另一個neighbor chord diminished 7嘅做法。咁其實就好易用嘅，你記住將個 root 音 keep 住係一樣，而佢嗰個 neighbor chord 咧就 build up 一個 diminished 7。咁呢啲聲咧，其實咧喺好多迪士尼嘅動畫裏邊咧，都成日聽到呢啲咁嘅聲嘅。咁但係其實流行音樂會唔會用咧？一定會用嘅。咁除咗 neighbor chord 之外咧，我哋仲可以將呢啲 diminished 7 chord 當一個 passing chord， 亦都係唔好諗 scale， 純粹係用一個 passing tone 嘅諗法。嗰個 passing tone 上邊 build up 一個 diminished 7就得噶啦。咁譬如呢一個例子啦 ，C chord 去 C on E， 咁聽一聽本身係咁樣嘅，聽多次啊。咁個聲音改變唔係好大嘅，但係咧跟住落去我加一個 passing tone 喺個 bass 度，加個 D 音。而喺呢個 D 音上面咧，我做一個 dominant 7先，係一個 G7 on D 嚟做一個 passing chord。但係呢個係一個 passing chord 嚟㗎嚇。OK， 咁呢個都係一個好正路嘅做法啦，用一個 dominant 7嘅第二轉位作為一個 passing chord。咁 passing chord 咧可以做兩個嘅。可以連續地做兩個 passing tone 喺個 bass 度，大家可以見一見呢一個地方
由 C 去到 E 咧，中間經歷咗 D 同埋 D sharp，而 D sharp 嗰個咧，我嘗試做一個 D sharp diminished seven 嘅 passing chord， 聽下呢個效果啦。聽多次。咁咧成件事咧，亦都係多咗好多色彩。佢唔係一個重要嘅 chord，但係就賦予咗一啲顏色落去。咁呢個咧係個 bass line 向上行嘅一個做法，有 chromatic 向上行。咁我亦都可以做一個咧 bass line 向下行嘅做法，亦都攝一個 passing chord。咁你見到呢度咧 E minor 同 D minor 三 chord 同二 chord 中間咧就攝咗個 D sharp diminished seven。咁就係三 chord 二 chord 中間攝一個chord 落去，嗰個 passing chord 落去。咁你可以聽下個聲。咁呢啲聲係好靚嘅，我哋可以再聽多一次個做法。咁呢個就叫做 PCDD7，就係 passing chord diminished seven。咁呢兩個手法咧，其實咧喺好多音樂裏邊，佢未必喺個 chord 譜裏邊寫出嚟嘅，但係你聽人哋啲 arrangement 咧，你會聽到有呢啲咁嘅聲音喺裏邊做少少嘅 passing chord 擺喺入邊嘅。咁之後我會拍幾條片咧，去話俾大家有啲咩歌會見到呢啲咁嘅聲，咁去同大家一齊分析下。咁除咗labor chord 同 passing chord 之外，仲有啲咩可以做咧？其實仲可以做 appoggiatura。其實 appoggiatura 咧，如果之前有聽過嗰科 embarrassing 嘅話咧，其實等於半個 labor chord， 即係個 labor chord 係好似三文治咁，兩個本來個 chord 中間攝一個 labor chord， 但係 appoggiatura 咧就係唔要頂嗰份，直接做落嗰個 long chord tone，或者我哋直接落嗰個 embarrassing 嘅 chord 做 resolve 落去。咁呢度一樣嘅，你見到一個5 7去1嘅做法啦，5 7去1嘅做法。咁你聽一聽啦，呢個係一個 B flat key 嘅。個5 7 chord 咧就係呢個，正常咧就 resolve 落去個1 chord 度，聽多次。咁我試下咧喺落1嗰個位咧就做一個 appoggiatura， 但係呢個 appoggiatura 咧就唔係做一個4/6/4，但係以前我哋就做4/6/4啦，即係可以係咁嘅聲嘅。呢個就係我哋做4/6/4落去1嘅 appoggiatura。咁今次我哋試下用一個 diminished seven 嘅 appoggiatura 去擺落去，聽一聽個效果。其實咧，佢做嘅嘢係一樣，個邏輯個 concept 係一樣嘅，但係咧個 color 就有啲唔一樣啦。咁呢一個係好值得大家去學習嘅地方。咁我哋下一個 example 咧就會同大家去分析下有乜嘢歌係用咗呢一啲咁樣嘅 linear diminished seven 嘅 chord。